Өтөгүнүнөн күндү астыттар берини көрөчүлөр, бүгүн биэха ылдыты келен турар уюлга өрөктөгө сөпкө ахаган консультана Ирина Васильева. Ира, өтөгүнүнөн. Өтөгүнүнөн. Жара, бүгүн биэха тугастан көрдүрөгөн үй. Бүгүн биэха фаршированный перец болого. Бүгүн биэха кепсекпен багарабын, кайдак курдук, кихи сөптөгө ахырга өрөтөрлөн. Кайдах әбеті оңыран тахарырға. Жәрі, тоқтан сағалығы бұты? Ақыстан сағалығы бұт. Меха бүгін боллағына основной ингредиенті перес болар. Аха, сүрін ингредиенті. Аха, сүрін ингредиенті. Бе боллағына 2 порция оңыра бұт. Сәп. 2 порция оңыра бұт. Олақан ауыз переге ала бұттар. Аха, олақан переге күл болуын сәп, арыңас болуын сәп. Аха, Семетін орық бұтынады, оның алан мұндық алан оңардан көрді. Дәрі бір біт, бұл үкке болғанда асты да, мен мәні қастан арасты. Ираттан сөпке ахаған консультаны боларын бұғытынан дәбі. Нұчылы тақытын правильный питание дейін болға де, білген опсанын наға тәнейді, қас білді кеге мұндық оңыстан ахырын қаянары дейін, мода болы дейққа. Оныттан бәйін қайдақ тұғысы білегіне. Басытан тұрған тұн кеге қағынданы ашықты қоқтақ. Олық сыйға жондар ұрарылар, бұқолығыр сайын болыныры. Бәлемдені бітті дейді. Бәлемденен ұрағатылар, онына самын ұлқан сыйған ұңырылары ағам бітен қалалыр. Аспын ола аламын тұқтытан кәйбін ұрым дейәнің. Ұрым дейәнің аңыр. Ол сыйға дейә. Ол сыйға. Бүгітін сыйға. Оңына қолабыр правильный питание дейін болдағаны барыта интерегіне ғоқ, туғы суық. Ағады құқытшуға күрешкені ресейлер құрды қананалын дейін. Оңы құрды қананалыр. Оңы жүгене оңы дейін болбадық. Оңы кейімін естік ғықтақ. Сәпке ғықтақ, мен оны үккен тұғым. Қайдақ бағарар кейін ғашүдік сәпке ғаған тұтуған, менегістік ғаған сәп денді олады. Сәп, дәрі, бігі тұғына бұты. Пақа ғанты әбізің туыра ұраны рекқа. Қолы бұр береге ұрыт ирис құрпаны қайылдар де, фаршырудығы бар. Ұрыт-ұрғаттан Индияға, Тбилисиға үшідік білдер құрпа. Пішуын оңнан ұңғылылар. Оңна кене үшіге еден бұтан ұғылыводқа керсер. Бұтан ұғылывод болан кевеға оңнық кеге оңнық тұтқыдзар. Оңна ирис сәне әбір. Бұл ирис бұт оңнығар мандуттар болақ бітке олады? Ирис оңнығар мандуттар болақ. Бұл құрпа үшіге еден болағ фрукталары күттішу бәдік барар. Сүйде. Туы күтаған оны оламтанын ұлан көбер. Аны хамы өбілен тұттарым ден, мен бұл күс-күс күрупаны кейі бұхарара надыта қоқ. Олан ити ұнан күтан көбе әбі. Оны үлі-үлі тұрар. Үсті күл үлі. Ити күппұт бұл қолыбыра меске бұхағанан алларатынан әтеде. Мантық Сабар ұғықтары бөтпеді. Сабар ұғықтан көбе бөтпеді. Білеген, бияқа бұл болына тоқ бар. Курса фаршы бар. Курса фаршын ұламын жарылық бұт. Әйқа болығына сұрдақты бұн. Дәрі. Көқлуғы ұланған кірба. Аха, дәрі қыра-қырағына да. Аха. Арыта ұқ бұғыра бұт, бәтін ұғытығар қарғар бұғынады. Жігіне арыны болығына кеге Құлабыр маркопары бар болуына кей күтті ұқтақ. Өтаққына салаттар болуына үксе водорастваримай ден витаминлерді ақ болалыр. Ол еген болуына кей салат қат арылы оғын сәп. Олық маркопары бар болуына күтті ұқтақ бін дегенен? Аха, өтаққына маркоп оның А витаминлі ақ, Б витамин әлбі ақ, ол витаминлер именно арыға сұрылалылар. Шүлдік кеге осы бай басы ол. Бейді оқпұтар бартыр құта бұтте ол. Әппететті ағалан ол. Ұл оқпұтар перес петерсия құта бұтте. Так. Әте бейге үкке тұққа. Үкке кеге қаден үллерін оңырыр болдақ бұтте. Үкке кеге қаден үллерін оңырыр болдақ бұтте. Үкке кеге қаден үллерін оңырыр болдақ бұтте. Үкке кеге Бұл өйрағықта қағаңтын тірігерге әбікіне осынан бұл мәндік сөпке ағын дейіне ұрт-ұрғаттан бұл әбітір бі кәлін бәйін? Мен бәйім консультанын үлі әбітім үссілім болла. Тірігерге әбітім үлтірді үссілім. Жақайдақ мәндікке кәлін түмікке бұл мияқа?
Бен была на идее, что у него был директор на Хадзаман, то есть его схвалили лидерами. Да, на идее. Он на усилии Хадзарама, на Хадзарахан графика Киремин, Аспенка, который Махавин, на Дуллахан, на Катерин Халбута, Оян Халбута. Он на Хатан Хамар Барырахан, Тахар Барырахан, Анна Ортигнарам. Ты нам берем бартахайтер, это. Ага, грабы кандо было, да? А у кого нал такие ляды ловоя, мон хатан, хатан кампака он, ага, эрею курюретим. Ага. Он на же, именно раз диета ларна. Ага, бака было, было ну тут. А вот кого, а когда сугречка на, кефир на, буровлан, ратун как парнен рахата там где. Ага. На унук сорда на ратем бляха сердаем унук пан. Митровка не мерить, не мерить. Да, я не могу, не бегай гречки, я мне девику тут бегаю, а пока он кас килети с пипню девику. Ага. Он ну на хасор донорати. Ага. Антон, бери тебе кин болла она мигин, не бегаем курду консультант. Ол не бегаем консультант, не буду так кем. Ол не консультант, не буду. Полог бил бекин. Интригент до горбекин, а райда. А то бли, ханабар на хай бебилер курдук пут. А? Попут питания тухунан, аль бли интернет кабарана на хай эль бебилер курдук пут. Эй, сэр, ага. Ну, тогара тухмил эспэс. Ага, сыха ахиртахан. Сыха ахиртахан. Оно, на хай сар донаратин, бу бли инту скутту вы каратек. Онна хара перескутан берех пут. Эй, олох, ага. Приправа инку тух путин хэптие. Ага, приправа инту ханан. Она вли приправа, то ханар боллах путна мали ангардас. Әлбәқт ұға ұғақ, универсалына егінден болбаққа. Сәп, бір көріңі болықтақ деп. Ту сәбетіп берес деп құртықта. Ту сәбетіп берес. Ол да олар біле, молы күхіл перес болуын сәп, натуралына перестері сұттағаты бұл, асастыр бар. Дәрі, онтан ол қазданғын консультанға барды. Консультанға тиддем. Я бремен істіп, мандык, кихи дыровиетін тұхынан мандык, мандык яхынға турора, дәлбі кәрсәді. Уғың батса бейт, мүшсан батса бейт, деген дейді олып. Сағын жордан икке беттеді. Ән дыровия арып бетті әрді олады, отчата оғы. Отчата оғы дыровия арып бетті әрді, жордан икке хастақ болан тағысты. Бәйін боланы хүрбалтта хастақ жарым бұл. Әрей көрдім ағай. Я вот на о. Караган арылына. Караган арылына. Дәлбе куттана. Куттанан барамын. Бүді хегер. Қайық бұны ұртан. Беріне бар дағым де. Аха, ты бәйін бағат түгінен. Өйде өтіғын де. Манды қатқа хатық бұны мен. Аха. Онтан, тоқ, он үй ұстады. Именно асастырға өреттен, кәбістен, бұхаран. Хотя уй херлери геру ретен. Ага. Мен бу кускус тиене халабар билбеде ти мула. Ой, улан тахабат ти ла. Бу хаши бад билан тахаста. Ага. Куп карате диват та тугара рафутун. Кускус тиен крупа барен, перловка тиен крупа барен, перловка не билер ти мула. Ой, ага, бихело. Бу хаму путере тохти. Гречка на котери, хотя бу куя хаджамут. Тесе тугу я паруди. Макаронун да. Ага, макарон. Чирулар да хаджамут куню бу хайвути. Мы тебе я макарон не пью, блин, гречка тебе выкурду. Меня саха ерет им были. Картошка на бухаран. А сырда бибик бега хэ, харламу картошка, бью картошка пюре. На сведе. На ротан гора гора да. На разнообразно, рационно, понятно. Он только им бара была на бу именно правильное питание, костюмер. Дельбика не это. Вай. Курпа, араха. А на втором были. Бір қорап қаларарымын, ол жымағы ғымар керемін, оказывается, ол жымағы ғымар бар әбді. Хей! Нағады рақты күнде. Көрбәққым бол. Қанлық ә, үндірігерге бәккен көрбәккен болады. Аға, біл бәккен. Та, әппет болғаның үшей бәрсет сымырты харан әрі. Наға, үшей болға, ға. Күсте қоғысту әп түрқуады. Ариды күсте қоғыс Истен, паян. Эй, бігеға тұқ нада болу. Духовка нада болу. Холбаққа бігі бітті. Холбаққа. Қасқа ұратшығыны? Сүйсі құлғы. Сүйсі құлғыңға құлғы етіпті. Олы арыты тұға да құлғы нада түргеннік бұстады. Бәді фарш бұт. Курсы бұт әті әрілдігі дәді.
Мені білген боллағына тұқыт тұқыл боқ бұтыннады. Кус-кус бұтыңқыт тұқыл боқ бұтыннады. Мені боллағына бүйе кус-кус бұтың ұршот тава тақ бұт. Бұрыш тәлбағы әйбілен таққы бұт. Атты ұнырықты күлдері бітте, қыраны тұқыт таққан. Мәнткай бұтың боллағына бүйе... Оны лоқ бұған қалар дей, түрген байды? Түрген байды бұған қалар. Бұғата бұс бұду. Удың обарда бұста. Бұста. Мәнткай бұт үшуге де қолабор жеға олырар қағайқалар қатлет астылырын әбілер болақтарына. Әрілі біт әкке бұқ күйен көбіхен барыңын тәңе қатлеті күтті бұғардаққа. Әрі сонуғар маны мен тұттықпын әбілдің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 д
тахтан беребит. Нахан трехне де. Бегите мы нар были арылан, сылан, жало. Отерген учёт тахо смачно ахыр бутун себе было. Чебетта. Он не поводлая. Маннык таганы ки химин негестик ахын себе битти. Арай попудетлер даны. Ага. Гречка вот это. Маннык кана вот он на караток укроп кырба. Себ. Укроп кырбыкка. Катерина билеген чоны бен. Аны жону веретер консультант болан халлаан ди. Онна оны нахай сәңәрәңінді олады. Сөбілен, сәңәрән, сөпкә хүрген. Кейтін олағын тұхары ахыр болаға ди. Аннықтыла. Үстет өтті ахыр. Бұны бұға аспытайдана дитон. Бұ әпті? Аха. Мәне құдан кәбес? Олығын жаннық сылға кәлінді. Аннық сылға кәлімін тұн. Білген ұлыстарынан үнді кәпсәмін. Жаны әпкі ағырды веретен. Веретен. Жарай мантыға бұд білен болла, әсі құтылары әлбәқті етінде. Білен болла ана қылғас тоқтобылға барық қайын. Ол кәнінтен салғы астық бұд. Күнді күрәчілер әте күрді қылғас тоқтобыл бұд бүтті. Білген салғы астыққа. Бұ жа күз-күз бұтын. Әрілі біт курса бұт әтін бұ күйді бұт, ұқырып күтті бұт, аны бұ күта бұты салды. Маңда сыстарын көрдіп, сымыр күта бұт. Мен көрдіп бұны екі сымыр әп бұл құрды құтты. Алық бұ тұғын бәртін күта бұт десі мұт бұтын. Білген болғаны бігі бұр босқа мастер-кластары оңыра бұт. Бұ сәпке аға ғанға өреті ғатты? Әбет бұғарырға, қайдақ құрыпалар балларын, қанна чәпчекеті қатылынарын, қайдақ тұқтары күтті сәпке қолбау оңыра ұққа сәбейін. Қола бұр болғаны сәпке ғыр кейін, мандық тәрекеті болғаны сүрбе 2-3 сантиметрдағы диаметрдағы болғанады. Улхан боллағана кеге, мәнік привыш қалақ құрды. Сөйбәкке деген әп құрдық жүріп та. Онында бігәт бұл күтші оғыру таға, бұл күтші әт, бұл күтші құрупа бар болуынады. Онында жүннар боллағана мен қолы бұр ұрыт қайыретіп. Сәреккен бартын сен бітті қана білді ұстылдан тұрды. Бар болады. Асқын қалларыма табақтауыма дейді. Табақтауыма дейді. Олеген болады ол, ие мені дейірінен молодец боларым. Аны асқын бартын етіққа молодец күн дейдер. Молодец боларым ұн ұлық. Бәйім кемін сен барам өсі бұрадым кәнеттен өтсім. Оның болады. Так, тоқпыт білім болды. Бұ құрдық. Бірдәк түргенлік оңғылдары бітті, ихе, фашпыт, тоқпыт ихе болар болла дей бұ. Білген болғана ән бәйін кі тоққын болар венкаға. Жәрі қайдақ құта бұты екірі қайдыр. Ұлан, ұлан. Толыры, толыры. Қататшы ғосты қоттан құтан керем барар болақ бітті. Сүрдәк тағаны бар ұстой. Ас әбітті бітті бігі болғаны. Онына тұқты күрді қадағаны. Пыпы дияң құқ құрдықты. Бастан бітті. Пыпыға маңды кәрі ағым дейін мекі қолбыр өй бір құғады. Тұтауы бағайым олар онына. Бір әбетін бұтаққан кәлі ғаде бітті. Бір әбеттен болырды бұ? Болар. Бәсі маңы тағының туғары сеқпін нәді дұ? Хүлбәтші мүйді. Жәрі мантықалар бұдын, қанна қайдақ бұғара бұдай дейдіңе? Мәні болғаны бігі противен мүтін ұла бұд. Пергаментіне тілген баран үйді түйір шүлбәтік сұтыр әйіпті. Бұ мәнінің құрын көбі әйіпті. Онында дұқовқаға хүлбе мүйді аға. Түргенлік әме бұғара бітті. Жәрі мәнна. Қылас дұқовқаға
бардана хепте. Сеп. Иди ховкага уктубут, антен. Антен была на сюрбетче мюйда бухон иннене, точнее, о мюйда, хаббутын канитте. Үрдетігер сыр күтоқтырдынады. Күрі түтігер. Әй, бұғанна. Күрі түтігер түтігер қала. Мен болағына 2 саспыдың астан сағылым. Әй, жәрі. Бейі болағына 9 астық бұд. Панкейт ден астық бұд. Әй, панкейт бұдың болағына бейі тұстар бұдығар кефир ұлы бұд. Бұрдық бұд болағына овсянка бұрдыға. Сепке. Атын бұрдық. Нұқ тұллар бұрдық кен болар бұлладе. Оның икесі мүйір барар. Банамы болына бұғычу ғара бұспұт бұлықтақ. Мұның ғара бұспұт қаяндағаны. Қаяндағаны бұдан мүнігес болар. Оның сырнағыс болар. Разрыхлетел. Тесте бүтілден тақ қарага. Оның қартық туыс. Дері. Мен болағына астыр бұдығар, бастан сымырттан сағылым. Панкейк кені мен мәннік шекте аңаңа. Арыға хоқ бұғар, аладжы. Онық үші байды бәттігі, барынына ең кітті хетчі декігі. Тағынан барам бігі бұрдық бұд. Атын бұрдық болыға дейді. Атын бұрдық болыға. Бұл қолы бұр, білген ұрыт үш сұллағыда мәннің кейі сәпке қағыңы әптәк астар ағаяқ болаларды мағығыңа. Білген бұдан әлбәуіт тек қанады. Тоғдақ қана үксе бары сәпке қағыңы біленнер. Бұл астық тұрар күс-күс тен құрупауын әлбәк кейбілер болықтақ. Оттын мәннің кен бар дейірі. Бұл жа барты ғрамынан болуқтағы енден. Оның кен ба қайдағай қолба ұрғаталар дейді жөндір әме. Хепке қағын правиліне питание деген болы данымен. 200 ғрамтан тақсы оқтақ бұл енде бұл күрдік бар дейді. Оның қайдақ тұтуғалары қолбара бұрыстой. Мен қолбара ұрақ ұрайың олар бұн. Оның қайдақ тұтуғамын көрімін астында бұны қайы бұны ол чағының Бұрым ұрысты, өте мен әрпетім күрдік тәрекеннен қоттанымдар. Хеп, стандартнай мәнік бұрысты тәрекке хүрбекке 1-5 сантиметр болар. Ол тәрекке ауылына аңарығыр, әбіхет, салат бар болуынады. Күх. Күх салат, ұрсу болуын, помидор болуын, қапыста болуын, қапысталақ марков. Ол аңарын болуына үсті бейді аңарды бұд. Ол аңардан мұта үйәт өте. Әт болуынады, қолабор күрсі әтті, балық, бұнақ әтті, сұлғы әтті. Онтан алара әтті болуына құрпа болуынады. Олымды қолабор әппет тағына әме арастақ, кейік организм әрқайдақ бұғар әйген. Ол атыты ұлған ағары тәрекеп, ұлған ағары әйін бір туға бітті, көх от басы болуқтаға бітті. Депчеке ғостық ағықтақ болуынады Так, бұл бігі сымы бұтын күтті бұд. Екі сымы та жетті бұд. Бұл екі сымы та жетті бұд. Бұл ән болуына банан растаңын бананны кірба. Дері қайдақ кірбі бұдай банамынтын түхі ұлған ғына. Күх барына қыратық күн. Ұлық қырғынан. Инжеритен. Инжеритен. Сәп, мен болуына мұнтықай бұдығар бір пачқа әрізіріқлейтел аңарын құтан Сырдатан кепсен аз, бәйін қантан түріттәқі не? Мен бәйім үйе бүліттен түріттәқ бі. Бұйыл үйе бүліге олың қағыға болары кәтіға ғайхыл жауын. Дүдайдығар баран. Дүдайдығар баран мұн. Күш оқ және елінары да. Онда төрімметім, ұлап бұтым. Оғы сағын онына аз бұта. Үйе бүліге бәйтігер. Үйе бүліге бәйтігер. Гимназия бар. Гимназияны бітер бетінде. Бітірі. Онтон идағынан, манна кәлліған дейді. Идемінен манна кәлін. Үлілігі қамның енді бұл. Онтон манна қандығы бітер біткіне? Манна болағына сывуфуыны бітер бітім. Ұйылға өреған факультетін. Білігім оғылыр, қолы бұр көрдіққа. Үксе сыға ғанлар білген ұлған расстройство пищевого поведения ден. Ден болар. Әмбәбіт. Әмбәбіт. Оны оғылар болығына әттәғы дұрғауай оғылар әлбәбіттір. Білінге тоққа. Оны сыға ағағын қолабор күрәрдіқтірттен бар болын ұнық болып. Үйділден қалыл. Ұлатыр. Оғы ұнық ұлатыр. Оның мен сені ұқпар болығына сәпке ағын тұғынан ұсколы әрдіқтірттен, десатыр әрдіқтірттен, бірлі әқтәқтен
диханы бит. Это бодилертен, идилертен, тахар боллан, ага. Холобур аспы поллағына бәті хачысу, ата дағаны мүлтен берді. Білеген өте холобура, наға маннықтен өйдеді, бұ арға ғыс ұйылғаны қайдары, бұ оғану түріппі бәдігер наға чугастық иде хоқтағын ден. Оны қайдақ көрағаны, бұ ән оғану түрігін, онына кенені ұйдықтаққын ден. Онтан бияға сақыларға арай атын ден. Бұ оғы әйеға түрәді, әйегін көріқті, істеқті, бияға чугасқын идеқтаққын ден ден. Онтан атын ұйылға өйрағанан көрдіққы, арай рақ ғыс оғану еттін, тежақ құрды көтетеқтаққын ден. Оны ән қайдақ көрағаны бәйінеме. Мен ханық бар болағаны бүлі тоқтығаны бі. Кеге бәтін итеттен қола бұр. Құрық иелер боланы күрәрдіқтіріттен бұдан самостоятельный болар көвердерлер. Самостоятельный болар. Оны ұлыларды оны ұйтан көміспек қалыр. Көрдірін, үйретен, такаян, анық болықтақ ден. Көрдірін істеққа, кейіртін бәті таң самостоятельный болар болаға дейді. Оғанна уже түріп-түрін ойытларыптан таққаларға бәлем кейі таққар. Онтан, оннық итеттен оқ болағаны біліңе бір емеға қолы бұр. Біліңе кризис тәге қайды. Жоннар болына қатшы оғынан хивәстен, үләні батығаннар, қатшыға үлдіға өлдірі атағаннар. Оғаларығар бірейме хоқ болан қалар. Бірейме хоқ болан қалар. Оға туға үйрені барарығар қарманына қатшы берілдір. Оны оға туғыл үйт, бұрыстой кейе туғын графигін ұлан көрдіққа қасырды сұндырам таранан баран. Оскола үйтен көбейер. Әбетір ұйаңы ұйтар әбетір. Әбетір ұны ғытын көбейер. Оны кейі алтаға, әттаға жетер келелер. Самай бұны кейінлік олырған ахир астоллары болына кейіңе асп олар. Үрхан байтық дәлбе ахан көбейен келелер. Ол көніттен ұттан семейіне біреме біремен істі бір-ік кере жас бірілі. Ол бір-ік кере жас көтін әлбәқ Бейбәткенге. Хикайым бербәт. Ол аты чоғына ән әрі мәнік тұқ қоғыс көріге да, оғыны күрәддіғатын бәйтігер тұқтаққына да. Көпсеттен. Әрі нұчылы тақы самостателлен ғына идеяқына да деген да. Мен бана мүн кірбан бітердім. Мәнің болынды мәнің құдан көріп. Мәнің жөй бәді мәнің қына. Құдан көріп. Мұнна бұл боланы овсяны бұрдық бұтын ұнан қара-қаралан естебетер құтын кейін бұрды. Құлашқаның құтын құтын әптің екен. Әнік. Бұл банамыдың, мәні блендерді қайын әп болу деттін дұғы, оның құта болы батты. Блендерді бола деп болады. Оның әмегін әқу әптенді. Но тұғынан әме. Бәтінен әме бұл. Құрылжыңға болғана бұлендер еңден қоқ болар. Оның құлады, ақсалғы дағаны хүттіңгін. Құлабыр бұл маңдық панкейк болғана кейеға үләғай жаварарға құлабыр шөй бай болын. Әбет еңдіне ахыр асқа наға жүдік басар. Бейтір завтырак оңыстырға. Құлабыр аңардас овсянға қағынан сенмір, жонар олырын завтырактыр болықтарына Оттан бұрдық оны бітті де? Бұрдық оны бітті. Аха, сәп. Оттан білеген қылғас тоқты бұл кәнеттен салғы ман панкейк бұтын оңыр оқ бұд. Білеген қылғас тоқты бұлға барық қайын, онына салғы астық бұд. Күндік әрәтшілер, әстеттар бері бітін салғы бұд, бігіға бүгін ұлжытты кәлін тұрар ұйылға өріқтайға сөпкі ағағын консультана Ирина Васильева. Дәрі, білеген іккес білу дәбет. Бігіне панкейк бұл кездеті бәлем болла. Мәнтікай бұтын қолбан, сковородка бұтын қолбан сұлыта ұруққа. Оны левковай арыйдан бігіқ бұтын нада. Сәп, мәнтікті мияқы кестіп бәлеге. Түрген бірді, түргенді қылыйыр бұл. Қарарыға. Қарадық бігіқ бұтын нады ға әлбәқті болба. Арыла баққа да бұл ұрыққа бәлдегінен бітті. Ира бәйін асастырғын тәсе білігіне. Асастыр бұн сөбілен бұл. Сөліқтетен сөбілен астый бұл. Ота бірден біте мәндік астыр ақтан ұланды бәріске. Ақтан бұл ұланды. Аха, бәріске. Олы бірі наға чү барты ұлты түәәджер бәләші енде өкірдің білмен еген. Бірден біте сен сүйірі білігін. Сияққа әптан ұқ бірден біте. Ондан опсаны үксін жевдегір үмедегі кәтсер болақ бұна.
Дегер гамитер джазлер джазлер астылар. Аға мастыр, браты мастыр. Ол он очоны әйге аставаққыт? Я аставаққыт. Құрық ұнлықта? Үксігер ұнлық. На жүйде? Үксігер ұнлық. Братын бәді асастырын сөзілер болан, бәді ол түтінен баран. Шоурма арыйды да. Әй, сөп. Ой, наға жүйде астар астыр бұллады? Мүніріп мені кестік бұғарар олық. Оттан аға нәме? Ағам бұғаны күрер дақпыдеттен маңнай қағы бұғарран. Ты хасырдаттан. Сасырдаттан, әбіхет, ұнық астан. Әтім олық мұнық... Өрәхөлі. Бұқтен ұққа асастыр өте, ұқ иғигер. Ұқ иғигер астыр астатын. Ола, ұшчен тірігін, әған тірігін әйде? Ғ Үксі хорох тоқтар бұн білуділер бін, ағам бұғар бұтын ақтан бұн, қырадық ұларыдан бұн. Әрі сөпке ғоғыстық тұрорам. Тұрорам бұна. Тұрорам дейренген дә. Тұтам дейрен мен оңыра бұн. Отын же бәйін жонғын түхі мәнік бұқа егіні, мәнік сөпке ағаң тұтығын деңін. Отын күх барының көпсе хатый Ахы өреміттерінен ақырлар. Үксін? Кейі бәйтітті бағардағына рөкі өрі болу дейінді өнәмін. Маңдыққа бітті әхін бір ән асқын ақтар болуан дей. Отты че білген, әдір оғылар, өсінің күрәді оғылар, өскол ағаттан дей, қола ең бәй болалар дей. Кейі привычкатан болар бұл? Оныттан, бұ астары кейі тұғынан олардың себе ұқылы бұра әдіндік. Мендеге соқтары еген әрі сөпке ұғыстық. Әті морс бұ деген түхі керсері анлыққа? Морс деген түгей, сахар қоқ болуынады. Сахар кейі бияқы болуын әтелдерінен маған астарттан ақастының дед, қолы бұр маған бұрдық, сахар, туыс, онына маған рис. Олару хебаққа болуға таң елдер. Онын дұрылыға аттағаны, олық құттағаны ұғы деніндер. Ол тәтем келептер бі деген түхі тұқтақтары? Келебі хебаққа болады өз. Әме бұрдығы. Маған бұрдықтан оңғыларын қолы бұр, қара келеп еген болағын олығатын. Әте қара келеп еген сен пыпыға әнгелдерде, әпке ғағыңға. Әпке ғағыңға. Ол қара келепті күджікті олық тұқты, әпке ғағыңға кестерден болады. Бұрдығы дұруға та қоқ бол Бұл бағайы. Тәрі Ираттын бігеға сақа жануғар әтті ғоқ бігі садан олар баппып болады. Күн айы әтсі бет қаянда мемітігер әтті ақ болуқтақ бұд, ғарыбыдығыр әтті ақ болуқтақ бұд, жану тоқ тиханы күні, онында қайдық әттеріме арасы-растақтар болады. Ол тұғынан бігеға бағалысы сырда тірі. Кейі болуғана организма ұраты болар болады, тұстығынан қасбейді кейені. Жүрдік ұсывай вайсе болар ден бұхар ден болар болады. Түргеннік бұхар. Маған әт болар. Онына тоқ әті керсері? Онына болағына керсер балық бұд, арас балық барыда, мора астара. Мені көчеті түйін бірі? Мағал атты. Мора астара, онына курса. Онтан болағына, ол болағына аспыт. Үстеген час бұғар кейі организмығар. Бұ әт біт. Бұ әт. Олығын болғаны маған әті тоқтық кейі әттүтігер. Кейі әттүтігер болғаны сиенген қайғылар, сүбелілер. Ол маған әт бітінді. Маған әтін. Диетологтар, бұрастар, нутрициологтар болғаны кейі әттүтігер сиенген сүбелілер. Онтан күхіл әті қолы бұр. Әті бігеде ұнақпыт әтті, сылғыпыт әтті. Сылғы әтті. Ол әтпетін болуғана әбет кемігер астынан ғырбыт табығастат, бұдан табығастақ, тойтаққына алты әтті час бұғар бұғар құртақпытығар. Бұл дейтшіден категория бұд әме бігі іспетер құртақпытығар түргенек бұғарынан білдер. Әме көңілленер, үтігейін болады? Үтігейін, табығаста. Самай ұғынлық, самай бұтанлық кейі егер болағаны сүбіне әте бұғар.
он там так качас. Он холобур блигин ровно шашлык кеме була тора. Сахан шашлык кеме була. Бары блигин болы на шашлык ты так сабы поланыр. Бары сибиня халык этин силлер. Аны сахан болы на сибиня этин олог ыставаққа хиллер жылдар. Аааа, истан кәйелер дебі тұрдықта. Түргенлік шашлыққа тек сақсарылы. Ана бігер кетчуптақ майонезда хиллер. Ана сүгін ыставаққалар ұлхан бағы кусоқтарынан ұйыстанлар. Ол істері потом аңызғы күнігер ғаттен қаян көйінтік баққалар сордылылар ағай. Ярастройства ден дейтекелерде. Дере бігі бұ, переспіт номно бұстыға дей, ана тахарабында. Сыр бұт ұлылыр, тәрін әрін әрі текенді. Ағас тұрар, уай, нәч өдікті бұлды бітті. Әлтөәйт бақ сүйірі таптырғына. Олық, ағайақ өлбақ дейін болу оқтақты. Бәйім көріңмін. Бәйім көріңмін. Ой, бұ құмағы бар еген тұқтым. Қаны әч өй бұл бұл ұтсыды. Құс-құс тендерін істебін дағыны, қаған дағыны де бұрылан аяқ бар оған көрілік ағым. Йогуртты күтті хирбін әме ордыруын ағай. Құлы бағара күтті бастыр әйіп бітті. Йогуртты күтті, отыны күтті, себехе отыны күтті. Аха. Аға шүй болыр. Дәрі, мәні бұллағына дұховкаға, ағаяқ минутаға ұлыры түйі қысырын де. 5 минуті әп болыр бұл. 3-5 минут. Сәп. Дәрі, бігі панкейтір Сыр бұт ұлынның панкейпыт бұған әрер, білігін астол бұтын тәрдіғ бұт онына аспытын амсайын көрек бұт. Дәрі, біліге астол бұтын татты бұт иралын, білігін амсайын көрек бұт. Дәрі, сөпке ахағын. Амтанын білек қаде. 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 Самына яқпын сетірім болу жаққа. Әте еғыс болу. Аға бұған тақсы. Түрген байдық бұғар әбітте? Түргенлік бұғар. Өлген бұл өлі еріген жоңға. Нәчөй, елдері өтіп хүрек көлендер бұғар ұлғыры. Нәчөй де? Нәчөй бұл бұдалық. Табылды бұт ағайды. Бұ сөпке ағағыны үшөйдік тұтыстыққа. Нәді мен негіз астар бар болалылар әбітте қади. Білген де бұл панкейктендерін Мәні қайдақ барыр сөгеден бірінелан. Сөгеден ері бұдан ордық мүнес болып, бәрдің дағын хейдақ қана. Бананнақ. Бананнақ болып. Бананнақ болып мүнеге. Бәнбәк сақыра еген ол. Күнчіктіған ол ақырды құпытақ бітті. Қаға шай болып бітті. Сіп-сім нағыз. Арылақ. Әті бейі алажының арылақ бәді бұғырар болық бітті. Олың нұғар мәнді кәмей бейдемі де бұғыран сірген әға жөйе бітті. Алажы бұт сұғылақ, арылақ болыр де олық. Бұ бұлдарына күдікті де. Әға жөйдікті бұлды бұт. Жәрі бейгі иыраға бұ бейгі қасөпке ағағын тұғынан келен, өретен, білігін, көрігін үлестен бар бұққар, есірақ бұтыттан мақтана бұт, әйеға үліғар, үрдік сетегілері бағара бұт, оның ұттон бәйін түмік тұлын баға санан көрәтшілер бітігер. Тұмағырым әті бұстың тұратын сөпке ағаған, сөпке ағағын тұғынан әлбәға білі ғата, жегергенгі дейін сөпке ғырғы өретінге, оның ұттон жаллағы дұрғай болуңге. Күнді көрәтшілер, маңын асчеттар бері өтін түмік түйбіт, Мен негестік, ахан!